Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Antonio on Limpopo FM chigawo cha kumama programu ya Twitter imene timaicha nkhanga zaona kuchikwawa atuku anthu akukanganako kuchikwawa akoti anagwidwa mu ofesi akusamba nyanga kwa asambira a president a dziko lino mwina kutheka nchifukwa chake president wa dziko lino zochita zake sizikuoneka pamaso pa anthu ali ndani zili pa Limpopo radio station. Akutiso mmene tinali kusukuluso anazagwidwaso ufiti ndikulandireni amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumama pa Limpopo FM programu ija imene timaicha nkhanga zaona amalawi. Ndili ndi mtengatenga wambiri komano ndofuna ndipungule ndikuyankhula pano ndizomvetsa isoni ndikuyankhula pano zimene zikuchitika kuchikwawa kumene kuti kuchikwawa ngati ndisakulakwisa ya kuchikwawa kumene kundi ku department ya ku agriculture kumene munthu wina dzina lake Donald Ng'ambi akukakamira pa ntchito Donald Ng'ambi akukakamira pa ntchito ndipo nthawi yawo inatha ndipo anasainira kunena kuti ine nthawi yanga yatha ndiyenereka kuti ndithamange ndipite ndikapume. Koma chodabwisa Donald akhala kwa mwezi wa mtunthu ali kunyumba kuvomereza kunena kuti basi iwo akupita ku pension. Komatu amalawi chodabwisa from nowhere Donald Ng'ambi nzawo atabwera mvula kuzayamba ntchito iwo angofikira kubweranso ndikuyamba kumakhala mu ofesi moja ndipo nkhani yakhala ikukambidwa ndipo nkhani yakhala ikupita ku khoti zona zenizeni ndikuoneka kunena kuti Donald Ng'ambi akuyenereka kuti azipita koma akhoti ayimamitu akulephera kugamula mlandu chifukwa chonena kuti zadziwika kunena kuti Donald Ng'ambi ndi m'bale wawo wa Thabo Chakaka Nyirenda. Ena mwina nkufuna kwa ayimbira Donald Ng'ambi wa telefoni kwa apasa malangizo 0883 50 9286 0883 50 9286 nambala ya Donald Ng'ambi amene akukakamira pa ntchitopo ndikuti pangotha mwezi umodzi akubwereranso pa ntchito. Wakulu lutaninge kukaya para kulije nyumba muonenge chakuchita walekeni wanyinu wapale ntchito iye ndimwe mweka mukumanya ntchitoyi yayi wasibweni wa Donald
Rutaninge kukaya anyino wapare ntchito iyo ndimwe mwekha mukumanya ntchito yayi pariso wanyinu wakumanya ntchito kurusha imwe apa wasibweni rutaninge kukaya kumamanga nyumba izi zimene zikuwalepheresa akuluwa akaganizira kuti koma ndikapita kumudzi zitheka asire na asanu vadonati rutaninge nyengo inu yamara kukakamira pantchito chifukwa chonoti abale awo ndi athabo chakaka nyirenda. This is already Tanywa on Limpopo FM. Ziri kwa Mbaluku usiku, kansala wakwa Mbaluku Astuadi Mwase akagwidwa chigololo, ndipo akagwira nda akazi awo. Ndikunena pano akazi awo ali mululu wa mabala amenyedwa nda Stuart akansala MCP. Like father, like son. Inu mukaliza kuti mtsogoleri ngatiye wapereka kachipatso ku 49 ndeka kansala so nkachani. Ndeti kuti akansala Stuart Mwase agwidwa chigololo, achita agwidwa ndi akazawo kukapeza ziriko boma ndiyo mwelo. Zulo ndinatamangira ku airport kuti ndikaone anyamata amene anathandizira president kunyamula zigubu kuti akatitengere mafuta ku Saudi Arabia. Zomvesa insoni aliyense amabwera ndi chigubu chili empute kusonyeza kuti gemu yagona. Anapita kokapempha koma palibe chimene chachitika. Munthu wopanda manyazi ngati president wa dziko la Malawi sinaoni. Anapita komweko kukapempha 22 billion yokonzera msewu wa kumakanjira. Lero akupita sokonko ndikumakapemphaso ndrama ya msewu wa kumakanjira. Kodi anthu ake mulibe manyazi bwanji? Amalawi mwina nkutheka zonsezi zikuchitika chifukwa chonoti m'maso mwawo kapena mu ubongo mwawo simukuyenda. chifukwa chofuna kukhwimira ntchito Amalawi tinamva kunena kuti mwana wa Ephraim Chivunde anaziwombera eka kunali tukukhwimira kumene kuja ati kwakhwimira achakwera ndipo mwana uja ataomberedwa anauzidwa ndi msing'anga wa ku Uganda kunena kuti zikazachitika pakuyenereka kuti musanafike pamaliro mupite mukagoneka ndi mzimayi wa Chibwezi nde musakaonekere pamaliro achakwera anakhwimiridwa. Nchifukwa chake Amalawi olotinga yankhule china chilichonse achakwera sangamve akhala akusambiridwa mankhwala Moses mwawo momwemo ndikuwapezerera anthu achakwera osapangapo kanthu ndikunama achakwera ena ndi ambobo anagwira akusambaso mankhwala Moses ya president koma sana achose mapeto ake anangoti takhululukirani amene ndi nyamata wanu. Lero taonani zimene akupanga president angoti apita uku azungulira apita uku
ndangomvanso kunena kuti ambobo omwewo anagwidwa ufitiso ku sukulu koma ziliko nkulinga utatosa. Akuti ine sindikhala nawo ku msonkhano amayi Joyce Banda ndimafuna kuti ndikuchenjezeni musazafe ngati Chilima. Tinayimbira foni ya Chilima anangoona mameseji athu osatiyankha. Tinayesa kuwayimbira azinzawo anangokhala maprotiki kumapeto kwake tinaona zochitika. Ndofuna ndikupempheni amayi Joyce Banda kuti kuchipani kwanuko kulibe lamulo ngati limene lina mugwera Kondwani na Nkhumwa lowachosa anthu muzipani ngati akupanga zosavomerezeka ndi chipani icho. Alephera kukhala nawo pa msonkhano wanu akunamizani kuti akudwala akupita ku chipatala. Mama wake akunyamuka ndi president akupita ku Dubai. Kodi mawa sasa kuthirira ni mankhwala munthu uyi? Ndiye amalawi ulendo wa ku Dubai tangoyendako chabe palibe chimene tapezako. Tinayesa mafilimu awa ndi awa zatikanika kuyesa kupempha ndrama za msewu wa kumakanjira kawiri nanga sizoyamba zicha tinanyambita mafumu akumakanjira mmatikanda amakanjira amene mukamva mukuti bwanji mmatitupaja munakatenga ndalama msewu kulibe. Lero musauza chani anthu akumakanjira? Anthu akumakanjira kodi ndinu opepera mwa mtundu wanji kuti muzavotere Lazarus Chakwera ndi MP wa kudera lanu? Nkupyolera mukafukufuku wathu titagwirisa ntchito mashini yathu a Limpopo FM tapeza kuti MCP yakhazikisa matawa 11 amene akuwadalira kunena kuti azakhale mbali imodzi yozabera zisankho. Matawawa alipo 11 dziko lonse la Malawi koma ubwino wake matawawo tadziwa, ndipo we will work out on this issue. Musadandaula Malawi tadziwa matawa onse amene akhazikisa MCP amene akudalira MCP kuti akamazatumiza ma information yawo azikafikira ku area 43 ku chinyumba chicha ndi kumalwena amene akhazike mmanyumba anduna za boma ndicho linga chonoti azabere chisankho. Koma zimenezi sizitheka. Ine ndi mzanga wa Bakiri Muluzi we are working out on this issue. Palibe kubera chisankho ndi pamene azakhumudwe kunena kuti umati mbali inayi ine ninadziwa maphunziro anga au driver enanso atadziwa kuposeraso pamenepo. Limpopo ndi Comrade Tajwa. Atangomva aboma atangomva kamphekesera kunena kuti chipani cha DPP ndi zipani zina zotsutsa. Ndiye wina aziti mwachulapo UDF mwachulaso atupere muzindimva atumene ndikuyankhulamo. Ndati chipani cha DPP ndi zipani zina zotsutsa zachita kompayiro mulandu kuti chisankho chimene chikubweracho sichizakhala chisankho chabwino. Ndiye MCP chifukwa chonena kuti amva mphekesera yonena kuti DPP akupita ku khoti sopano kukatsegula mulandu ndi kuyimisanso kalembera kuti abayima kaye mpaka until further notice. MCP ndi maloyers ena agwirizana kunena kuti
asankhe maloya onena kuti a DPP ndi zipani zina pamene akupita ku khoti anthu amenewa akayendese milandu ndi kuti akapotoze chigamulo. Izitu ndachita kuzimvanso ndekhani makutu mwanga maloya ena mmene ndimadya paja pa mtumbuka chifukwa inetu paja ndikukonda kudya pa mtumbuka ndikumene ndikumadya chokudya changa pamene pa Amalawi pakuphikidwa chokudya chabwino. Ino anthu akulilongwe tathamangirani pamenepo pali chokudya inonso kudya nkumati koma ngati uli mwitano kapena ngatayi kamo madzi amaliro ndeyi palibe kanthu ali mtanyo waonjeza ndiye MCP agwirizana kunena kuti akhala ndi mkumano lachisanu a president akupita ku mzuzu ndiye mkumano ukakhalira ku mzuzu mwina ausintha chifukwa ndalengeza mkumano ukachitikira ku mzuzu kuti agwirizane kodi ndi ndani ndi wapona kita amene ati autenge mlandu huu kodi amene ati autenge ndi anzikamanda kodi amene tisankhe ndani. Ndiye MCP yagwirizana kuti isankhe anthu owayimirira mulandu kuti akapotoze chigamulo chifukwa zadziwika kunena kuti ichichi si chisankho koma ndi masanje. Taona kudedza mzimayi wa MCP akugawa ndrama akutolera makhadi ukakhala msonkhano wa mfumu a Richard Chimwendo tinauona zulo kunchezi panali anthu ka 37 ka 74. Taona agangata musamale zimene mukupanga mulilongo agangata ena afe zikutinyasa bwanji mukumazazisa misonkhano yanu zikukhala bwanji kodi ali kuchaya kugwesa nde gangata akuchayadi achayeni ndiofunika kupita kukasiya mulowera kukasiya gangata ofuna kulowera kukasiya kwao konko rimpepo ndi kobre ritajwa nkhani ina yomvesa chisoni ya Malawi ndiyo nina kuti tonse tikuziwa kunena kuti Morris Munthali aja ambiri Morris Munthali anthu ambiri timadziwa ndi dzina lija lokuti nchenche yagwera munkaka ara comrade tajiwa mpaka nchenche yagwera munkaka timadziwa ndi kuti nchenche yagwera munkaka. Morris Munthali amene anali ku chipani chija cha MCP koma ataona monga ngati iwe mbusa kunena kuti nkhosa za Ambuye zikuvutika sopano ine ndikapyere zina siku la chiweruzo komano nkhosa za Ambuye zikuvutika ndisapitirize kuyenda ndi MCP kuli bwino ndituluke. Anapanga chisankho chifukwa ataona mavuto a anthu amene akukumana nawo kwawo ku mzuzu. Amalawi ndizomvesa chisoni galimoto ya Morris Munthali inapangidwa hayala kuti ikanyamule matabwa a munthu wina ndipo Morris Munthali anatuma mwana wawo kupita kukanyamula matabwa aja. Zomvesa chisoni anakumana ndi apolisi atakumana ndi apolisi kufusa ndanyamula matabwa ngati ine wa hayala ndatengera anthuwa kuti ndikasire. Apolisi anammanga mwana wa Morris Munthali ndi m'bale wake amene anali naye mgalimoto ainake amatabwa aja ndikuwasiya. Kodi zimakhala choncho? Ndikufuseni afumu aku Itingeni, ndikufuseni afumu aku Ikwendeni, ndikufuseni afumu aku Hewe. Kodi zimakhala choncho? Munthu wapangidwa hayala ndinyamulireni matumbawa mukandisire kwakuti matumbawo aini yake alipo. Kodi muzimanga wanyamulai kapena aini yake akatundu? Mwana wa Morris Munthali wakhala ali kuselo kufikira amulipirisa 1.5 miliyoni ndikumutulusa pa bail out. Nzakeyo ndikunsiya konko chifukwa chonna kuti makobiri palibe. Lero akumugamula kuti azikaseva Amalawi dziko lathu likulowera kuti Morris Munthali MCP anakulapirani chani? Kodi munthu mkazi ngati akunena kuti sindikukufuna kodi umamukakamiza?
ndi zimene zikuchitika mu dziko la Malawi. Amalawi ochuluka zaonesa kunena kuti sakufunanso chipani cha MCP, sakufunanso President Lazarus Chakwera. Angakhale ku MCP komweko sakumufunanso Lazarus Chakwera, koma munthu akuziyeneresa kunena kuti mamuna ndine. Amalawi akuti sakuafuna Achakwera. Osapanga zinthu zokakamiza ndeti kuti mwana wa Morris Muntali anamangidwa nkhani zake zazi. Ino amene muli mafumu ati echikula mahembe kodi zimayenda choncho. Pano pakasungu pano kumapita kulilongo woyendetsa nkukhala munthu woti sakudziwa basi yochita ngozi mosakalitsa ngoseka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver chipa tsogoleri ndi utsogoleri ndizoona zimene mukunenazi. Koma ngati mtsogoleri akulandira katangale nanga dziko lita, mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye nanga dziko lita, ngati president amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale, ndi chifukwa chake siku kumati ngati ife tikupanga nawo katangale alitsati chimweto banda, ngati ife tikupanga nawo katangale dziko liyenda bwanji. Ndikateronso pa Limpopo FM ndapita ndati ndili ndi nkhani zambirimbiri, ndibweranso chigawo cha kumasana ino kulumbazi ku polisi, ndikubwera kumeneko kulumbazi ku polisi, ndikubweranso ku Balaka ku polisi, ndikubweranso ku polisi uko Limpopo FM. Ndi Comrade Tayiwa. Muli banji ku State House, muli banji ku State House, muli banji achacha muli banji. This is Comrade Tayiwa on Limpopo FM. Nanga muli banji. Mautenga andipeza ndamva kulira kwanu. Aliyense amene akuziwa zonoti wapereka utenga kwa mbale wache kuti pepana auze na Comrade Tayiwa pukusilangalo asali masule utenga ndaomba. Ndemu chepese machitachitawo chifukwa ndi masula pukusilo. Indezi ndizavuta tikolonse rapansi chifukwa cha COVID mukutero bwana anga matira kubwerawo amachokeranso ku America kodi sinu lomwe ukati COVID kulibe ngotawa zisanto nanga lero chachitika kuti chakamisa kati usalire Malawi we tikulina tikafuta ilipo ntawi kubwera intola Malawi we ngachitiri kuno ndikukenani Mulibwanja chisale, mulibwanja noma ne chisale. tinafika tasojera tibwere kulikucho Club Junta, building better Africa.